Nah, nika nggih mawinan bawa maurip malih siki ané sandang atur bawa maurip niki gumi Bali niki nak gumi idup kénten. Idup gumi, maka makejang-kejang bedik-bedik dihidupkan. Aturina banten nika nggih. Makarya raga napi montor masih kénten, aturina masih ulapina montor. Ampun kénten raris, sané tios malih, nasarin, makarya bangunan, taler sapunika. Nika kawastanin bawa maurip kénten. Inggih para pamilet sareng sami, amunika sida antuk pranda, dadosné intiné ngudiang raga mabanten ampun baos raga wau. Ngudiang raga mayadnya nomor telu, yén sing mayadnya kakéngkén akibatnya. Nomor empat, yén suba mayadnya kéngkén tercapai manah lega dadi ayu, kéngkén carané mencapai nika, Widi Sastra nika kénten. Widi Sastra, menawa Dharma Sastra, Panca Mahayadnya malih siki. Pang nyak sida ikang yadnya, harus raga ngelaksanakan Panca Mahayadnya. Nékén nika Panca Mahayadnya, ané ngelah nulung ané sing ngelah. Yén raga ngelah liun, liun ngatur, liun punia kénten. Yén raga ngelah bedik, bedik punia. Ayah raga ngelah, ayah pang nyidang. Sing raga ngelah pipis, ayah aturin. Ngudiang raga bisa, makidung raga bisa, makidung. Pesuang jani ditu, rikala wali nika, pesuang potensi kénten. Bisa ngaé apa, bisa ngaé saté tegeh, bisa ngaé saran, pesuang mangkin rika. Ngelah potensi sakadi daweg niki panggih pranda wénten nganggé napi simbol-simbol sakadi niki. Wénten mangkin karya ageng, sami karyané padun besik to. Pesuang ampun pendek, aturan ring Ida. Karena nyidang raga ngaé kéto sangkan suécan Ida mangkin perlihatkan mangkin. Napi wastané hasil pekerjaan raga kéto. Saat nikalah kita napi wastané mengembalikan milik Sang Hyang Widi. Napi picanané waris raga jani nak pican Ida, titip kén Ida kénten. Yén di sastra maosang sisan ajeng to kija aba. Bang né lian bantu yang lainnya kénten yén di sastra mabaos. Ida suéca, Ida mapica, mapica awareg, keperluan raga, sisané toto, limpahkan pada orang lain. Nika madan punia. Dan mapunia nika nggih, mapunia nika raga makidiang bersedekah nika nak ten tuna ten hasil raga ten, justru tidak dikeluarkan akan menjadi berbahaya, akan menjadi tidak baik, kénten. Contoh cara yéh sumur. Yéh sémér niki yén ten penék nika, ten taén jemak nika keruh dadiné. Usak yéh kénten keruh dadi penyakit nika dadosné. Yén ba penék kal terus pesu nrebes. Tidak akan berkurang nika apabila kita memberikan sedekah niki di agama Hindu ané agak anu ngéndék, agak kéweh ngéndék kénten punia nika. Nika mawinan kadi pranda ampun rikalané muput, wénten ampun di yadnya nika ampun daping, ampun sediana galah. Wuseng karya wénten dika mawasta Resi Bojana, dika sampun kesempatan menambah malih yadnyan raga kénten. Nah nika Resi Bojana nika pateh sakadi mapunia nika tidak akan berkurang. Mangkin kan tios mangkin enak mapunia mangkin mau macam-macam nggih. Mapunia tongosné dika. Mangkin nyungnyung ampun di tempat keluar genah tongos punia. Dan masih ada nak anu nika. Oh, kénten ben ada asal ba nak mapunia sambat di mik ya. Ah nika. Nika sambat di mik, terima kasih Pak Wayan anu saking anu sampun ledang mapunia. Mugi-mugi ja mangguh karahajengan suéca Ida Betara kénten. Seger bayané yén ba maan kéto, yén sing sambat, adi makelo sing sambat-sambat nah. Ba adéng-adéng majalan di muka warung, adi sing sambat-sambat raga kénten. Nah, nika macam-macam teknik-teknik nak untuk punia nika kénten. Sampai begitu karena napi? Karena masyarakat sulit sekali untuk melepaskan nika. Padahal Tuhan memberikan adalah dititip nika. Raga nak titip nika Sang Hyang Widi, ten ja gelah raga ten nika kénten. Duén Sang Hyang Widi, kan buktiné ten gelah raga. Yén raga ba mati, maba nika kan ten. Ten mabakta nika né aba napi karman raga. Itu punian raga né bang raga dengan ikhlas raga memberikan. Itu yang kita bawa kénten. Inggih para pamilet sareng sami, amunika sida antuk pranda, sapunapi mugi-mugi ja wénten pikenohnyané. Wusan pamantapan niki para serati banten mrasidayang ngrasayang yadnya suang-suang. Ten raris raga mapakayun bahwa yadnya nika sia-sia kénten nénten. Niki ta wénten yadnya niki sakadi kidung wau nggih durung nggih malih bos nika kidung Ida Hyang Nirarta, sapunapi nika panca yadnya nika. Gumanti Ida sané midabdabin panca kawéntenan yadnya sakadi bau baos pranda. Karyané kén Ida prutuk. Wus kénten margiang kén Ida dedeg gumi kayang mangkin kénten. Yang mangkin dedag bungi sangkaning pekara yadnya. Mangkin riki, mangkin raga semeton sareng sami niki berkewajiban punya tanggung jawab untuk mewariskan, melestarikan upakara yadnya, upacara yadnya nika kénten. Inggih sapunika Ratu sareng sami, para pamilet, pamucuk puniki sané sida aturang baosang pranda wau. Pranda sering maosang daweg niki taler pranda maosang jukut kangkung mabasa sera, di sampingné ada piring madaging uyah areng. Kirang langkung ampurayang, iring druénang sareng-sareng. Nika énten yang 3 bulan langsung metatah, ngantén, kénten punapi nika Ratu. Suksma. Tiang wénten niki jagi nunas indik, tiang nunasang napi suksmaning upacara motonin. Suksma. Tiang jagi matakén, jagi wénten tunas titiang. Napi nika kawastanin banten nika mangkin? Suksma Ratu. Tiang indik cihna ciri upacara yadnya indik sané sida mangda sakadi mangkin dipertegas lagi, sapunika indik ciri atau cihna upacara yadnya indik sané sida. Suksma Ratu. Singgih Ratu Pranda, titiang wénten tunas. Niki ring buku titiang wénten ngwacén Satyam Siwam Siwam Sundaram. Nika napi suksma nika? Secara singkat puniki metatah sareng nganten kénten nggih. Nika wau napi wastané yén metatah punika ten ané manut ring lontar napi wastané Darma Kauripan punika patut kalaksanayang di sampuné raga munggah da di suba bajangé. Ciriné kéngkén nika suba bajang aluh mendik kotor kain, yén muani kéweh nika, yén muani kéngkén suba ngembakan. Kenapa di sana dilakukan napi upacara mapanes santukan drika mangda mrasidayang raga mengendalikan diri, mengendalikan sadripu, santukan drika terjadi gejolak, terjadi masa pancaroba wastané kénten. Perubahan nika drastis nika kénten. Kén ciriné lénan, yén nak luh, yén mangkin upama di kamar nika, sangal-sengel di kamar, di meka, nguyang meka, kénten bo ciri-ciri bajang nika kénten. Yén sekondéan kotor kain kénten misalnya, ampun kelihatan nika. Raga ampun midabdab pacang nglaksanayang mapanes kénten. Nah, napi mawinan kalaksanayang driki mapanes langsung masangih atau masangih mapanes, nganten, wénten daging mapanes niki sifatnya efisiensi driki. Jadi kén madang ten becik nika dilaksanakan kénten. Yén wau nika kan nika pranda, durung nikang pranda nika yén mula kén madang sing mayadnya becik dilaksanakan nika yadiastun ampun liwat kénten. Pranda sering umpama niki nak matios baosé yén iraga ngoyong kénten umpamina di Amerika raga ngoyong kénten ngelah dika panak kudiang men ngamwan dika nah bendan mulih acepok nika tios masalahné kénten. Nika dados yang ring sastra sakadi wau punika hendaknya dilakukan setiap tahapan sesuai dengan keadaan dan kemampuan raga kénten. Iraga di Bali nglaksanayang nika manut pranda nika singsal nika kénten. Nah, nika nggih indik nganten masangih nika dados nika kénten. Karena efisiensi sifatnya. Wus kénten napi suksman ngotonan. Oton niki yang dados kabaosan nika kelahiran nika. Memperingati hari kelahiran raga. Berbeda dengan ulang tahun. Santukan suang-suang oton nika madué déwané. Yén raga ring Saptawara, misalnya lekad raga di Sukra, déwané Betara Sambu. Yén lekad raga di Anggara, déwané Betara Ludra. Yén lekad raga di Buda, Sang Hyang Mahadéwa. Yén lekad di Soma, Betara Wisnu, kénten. Nika mawasta oton ulang, napi wastan kembali hari kelahiran raga berdasarkan wuku ngenem bulan cepok. Kén nika misalnya oton raga napi di Buda Manis Perang Bakat kénten. Teka Buda Manis Perang Bakat, drika iraga ngotonin suksmané napi éling raga kéné mayang sik raga. Nika, mawinan yén pangastawan oton nika intinya adalah pakulun Sang Hyang Citra Gotra, Citra Gotri, kaki samantara, nini samantara élingakena ring kadadén kita, apan kita sajeroning oton kasanggra dening ayaban sarining paotonan nika intin. Yén nak ngayab banten oton nika intinné kénten. Élingakena inget raga di mara lekad to, inget né kelekad raga, mapan sajeroning pelekad raga jani gaénan raga banten tataban. Sarining paotonan nika intinné. Makanya sebenarnya ngoton nika katur ring né mayang sik raga. Selama 6 bulan raga tongosna kén né mayang sik raga, kén Ida Sang Hyang Widi, sané marupa atma roh, nika tongosna seleg Ida. Jani pas raga ngoton, sing kat gaén otona, ya nak pidan-pidan batisné ketanjung, kan kénten nika, nika cirinné nika kénten. Ciri raga engsap kapin ngoton. Kadang-kadang raga tabrak, raga bisa nika ulung, raga nika yén sangetné tabrak, yén nika yén gigisné nak kénten. Yén gigisné ten nyidang bangun, misalnya nggih, wénten hambat-hambatan, yén ten raga melaksanakan ngoton gitu. Jadi sukseman oton raga, éling ring kedadén raga, inget ring kelekad raga, kan, né mayang sik raga, né ngranayang raga angkihané kelebat-kelebit, kan. Di Ratu Pranda, dija nika sumberné, wénten di Gamaning Segan nika wénten sumberné. Drika kabaos drika ring Gamaning Segan punika, bahwa pada saat raga kantun kadut kén i biang, kén méméké juman yang lekad raga, raga majanji kén semeton caturné papat nika, kéné raosné kurang lebih niki. Déwa, déwa sang semeton catur, nang tulungin tiang, tiang dot numitis dadi manusa, kéné. Jawab ké nyama catur, sira nika nyama catur, getih, yéh nyob, lamad, ari-ari. Nyak tiang nulung raga, kala bendan di suba raga lekad dadi manusa, patut raga inget kén kedadén, inget kén pelekadan. Patut raga yén drika di lontaran nika rajin masegeh kénten méné. Patut raga rajin masegeh kénten. Nah, nika patut raga inget mawina rikalaning raga lekad, pun polih pun raga dapetan ari-ari taler maprateka, tanem ari-ari, wus kénten ngayanin banten kepuspungsan dan seterusnya sampai mabayuh. Éling ring swadarman raga dadi manusa niki baya janjin raga sareng semeton catur, sangkal yén sing raga inget tekén nglaksanakan manusa takon kén nyama catur, bentuk pertanyaannya ten cara Pranda ngajak para serati driki ten. Bentuk pertanyaan diberikanlah kita kesulitan, diberikanlah kita hambat-hambatan. Mara raga nangkil ka griya, entas ba ka griya, entas. Tahu-tahu sing raga moton, sing raga nén makutang bok dan seterusnya nika. Nika swadarman raga moton, nika kepenting raga moton. Bahkan ten ja moton manten di kala upacara napi wastan krana semeton catur nika terus mengikuti raga sampai raga mati. Ba mati pun raga masih diikuti oleh nyama catur kénten. Nika berubah nama-nama nika, Pranda ten apal nika. Nah, nika tentang ketatuan ngoton nggih. Makanya ngoton mriki to jiwa raga bayangkan nika. Cara mangkin ampun umur Pranda ampun 65 tiban, kari angkihan Pranda klebut-klebut tongosna kén atma kénten. Niki mangkin ten bang laban nika ngrebeda nika kénten. Ten inget kén janjin raga dugas nu di tengah basang kénten. Nah, nika nggih ketatuan ngoton nika. Wus kénten banten, banten napi nika banten? Banten nika sesungguhnya nika nggih yén rereh di ketatuan nika banten nika nak wujud bakti rumat nika, wujud baktin raga nika kénten. Nika. Yén rereh artiné tios banten berarti bali nggih wewalen nah nika kénten. Banten, bali, enten. Nika kantun, santun dados nika. Bali, banten dadosné kénten. Nah, nika mawinan bali ten non pegat-pegat, ten non lempas ring perkara banten kénten. Mawa banten ané ten nyidang raga melih, maka para serati banten niki ampun melih-melih banten niki beten ngemang. Bahwa banten itu merupakan cetusan bakti umat kénten. Isin keneh raga né ngaé banten nika madan banten kénten. Yén baosné cara anu, Ida Betara ten gaéna pacanang kéné trima, kéné Ida ben usung ibung trima, sami matrima nika kénten. Raga ten nawang Ida to. Ten kénten, noné Ida protes, noné Ida napi astan komplain, ten. Napi krana kénten raga sing nawang Ida to. Niki raos sekala aja, sekala niki harus dibedakan, kénten. Kéngkén pang Betara komplain, ten nyidang komplain, raga ten nawang Betara to, kéngkén menika. Yén ba tawang Betara, tawang Ida komplain. Oh, kénten nika. Makanya banten niki cetusan bakti umat. Ampun insan melih banten, yén kan melih banten, sebutkan sumbernya. Iwang niki manut lontar Riangon, iwang niki manut lontar Plutuk niki, kénten. Ba maketih iwang. Cara misalnya caru nika ang Pranda nggih. Caru nika wénten misalnya caru napi, caru angsa. Angsa nika wénten uripné, uripné 55 wénten, 50 wénten ngawindu nika. Yén misalnya angsa umahné kangin nika, karyana urip 50 beneh nika, manten iwang nika di Rare Angon kekalih nika mungguh. Yén di Bama Kertih, ané tikel aksaran nika tikel 55 nika balik sumpah nika carané wénten kénten kénten. Jadi wénten sumber yang menyebutkan nika benar niki sering terjadi napi astané diskusi nika kénten. Mawinan yén kal maos ngiwang banten nika sumberné nika kénten. Ampun né pelih né cara yang cara anu tan wénten cara-cara nika. Nah, kénten masih sira niki kang nganteb banten misal dados mangku, pelih kena bantenné. Né pelih né yang sing nyak yang ngadep, jawab kén anu, nah sing nyak mangku ngadep, santun penuré tagih tiang, kéto das banten. Bin raga makrewang. Ten mangku nyak nganteb, nggih, tiang kang nganteb, nak niki isin keneh tiang, kéto anda. Maka satu-satunya nika ten nyidang raga kamlih banten anak. Banten itu adalah cetusan bakti umat. Nika. Tios kén banten berarti wali. Wali nika napi krana orang banten nika wali? Wali nika artinya kembali. Angkal ada puja wali. Wali nika berarti kembali, ciptaan Tuhan yang kita kembalikan. Beliau menciptakan bahan-bahan banten punika, sekarang kita haturkan kembali kepada beliau. Satmaka kuitansi. Gitu. Ratu Sang Hyang Widi, Ratu sampun suéca ngicén titiang woh-wohan, ngicén titiang pala gantung, pala bungkah, pala bija, icén Ratu mangkin atur titiang, mangkin niki tu, niki cihnané titiang sampun nunas paican ka Ratu. Itu artiné wali nika. Wali kembali artiné nika. Nah, nika nggih. Kantun wénten malih sané tios mangkin malih siki wénten Satyam Siwam Sundaram kénten. Satyam Siwam niki sampun sifat agama Hindu niki, sifat upakara niki kénten. Upakara nika mawit saking satyam, saking kebenaran. Benar pada saat mencari, benar pada saat mengolah, benar pada saat nanding. Nika. Dan ditambah dengan keindahan. Dari tiga aspek ini, yang tidak bisa dikurangi adalah Satyam dan Siwamnya. Sedangkan Sundaram ini yang terjadi perbedaan. Maka sering nika dibaos wénten, ten mrasidayang mateh, kan. Sakadi daweg dibi ampun parum niki di anu, ten mrasidayang mangda pateh pamargin Ratu Pranda seluruh Bali. Mangda napi astan nika, ngaskara ring sétra mangda pateh kénten. Niki ten nyidang mateh, yén khusus di upakara ten nyidang mateh. Sakadi niki penyeneng niki to. Niki penyeneng niki. Penyeneng méh kalih niki ya. Kuda niki dadosné papat kojongné nggih. Oh, niki tiga benehné niki to. Nah, yén sastra nika kénten. Niki papat asal niki kojongné. Nah, nika. Ringgitné malih tios niki. Niki dagingné barak kénten misalnya nika pateh masih nika kénten. Ané mateh napi? Berasal dari patram, palam, toyam. Nika né mateh. Madaging unsur nika beneh ba kénten. Nah, nika nggih wénten ciri-ciri niki, ciri-ciri. Nah, niki malih Sundaram ampun wau nggih pertanyaan sedori. Wénten ciri-ciri yang ulas Ratu nggih. Nika ciri secara singkat wau nika wénten ciri tios malih. Contohnya aturang pranda. Ciri yadnya sida nika rikalaning upakara yadnya mawina wénten yéning karya agung punika sang yajamana ané makarya sareng Ida Sang Maraga Wiku yajamana nika mabrata nika rikalaning karya agung nika ring pura meneng mabrata nika makemit artiné kénten. Napi wastané nggih? Mayasa kénten. Mayasa nika wénten tas ciri-ciri jeg ada suaran bajra misalnya suaran ding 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 enten padahal ten wénten nak ngoték bajra nika. Jeg ada suara kénten nika ciri-ciri ané sekala ané pireng. Miwah ciri-ciri sané tios malih. Umpami ciri ané nampak nggih. Yén wénten karya ampura niki nak sesuai dengan musim taler. Wénten karya nika jeg buyung akatih aukud ten wénten nika. Nika orang ciri, oh, becik karya tu ten wénten cicing ten wénten makerah kénten. Niki jeg dampingan sobé ada di sampingné ten caplokin cicingnya, ten amahkin cicingnya. Nika ciri yadnya sida. Secara sekala nika kénten. Yang jelas wau ja manah lega dadi ayu nika kénten. Nah, nika nggih yén dijelasang malih pisan niki kadi wau ampun asih. Asih nika metu kayuné asih kasihan dengan makhluk yang lain dengan sarwa prani kénten. Nika kan riilné mara ngemang kedis ngamah nika ngemang cicing ngamah nika kénten. Nika metu kayu asih ring sarwa prani. Ring tumbuh-tumbuhan, sarwa prani sané tiosan. Metu kayu tresna ring peturu manusia. sesama kita peturu manusia. Lané raga gedeg basang, ilang gedeg basang, kénten suud mayadnya. Nika mesu kayun bakti, bakti ring Sang Hyang Widi. Ngodalin jumah makita raga nang malih mrika nangkil ke Semeru, nangkil ke India, kénten umpaminé, nangkil ke Kahyangan Tiga, makita raga mapunia. Miwah sané tios-tios makita bersedekah, kénten. Nah, nika ciri yadnya sida yang jelas punika gumanti abot pisan yén raga ngrasayang, yén ten raga gumanti nelebang pisan, kénten. Inggih para pamilet sareng sami, niki sampun sareng lima niki mataken, menawi wau sampun jelas pranda. Siwam Sundaram, Siwam Satyam, Siwam Sundaram, nika kebenaran, kesucian, miwah keindahan, estetika nika. Yang di estetika niki polih peluang iraga pacang napi wastan mesuang kreasi nika, kreativitasnya sakadi wau Brahma nika kénten. Sedangkan Satyam Siwam nika ten dados tawah nika kénten. Satyam benar sesuai dengan sastra. Siwam suci niki. Mangkin ampun akéh niki tercemar niki, terkontaminasi napi astané. Santukan mayadnya nika nguyang proposal kénten. Niki sampun. Niki mangkin perlu di napi astan dijernihkan nika kénten. Perlu diarahkan nika, napi astané bakti-bakti duéné kénten. Yén pang sapunika sapunapi antuk pacang mangda memenuhi syarat satyam kebenaran, siwam kesucian kénten. Kesucian nika neken, kesucian nika sinahné raga numbas misal ngrereh alat-alat nika dija misalnya ke yén wénten bunga mentik di sétra ten dados anggé banten, ten kénten. Nika termasuk juga salah satu adalah untuk menjaga kesucian. Selain kesucian sakadi wau, wénten nwapara miwah sané tios-tios ngéten. Inggih Ratu sareng sami, amunika sida antuk pranda, malih pisan kirang langkung, ampurayang pisan sakirangnyané menawita wénten pamilet sané tios malih, malih bos nika surat raris pacang titiang pranda sajeroning pamargi napi wastané pelatihan sané jagi rauh menawi ring pranda istri miwah sané tios ngéten. Nah, nika khusus untuk pranda yén wénten kantun sané jagi matur mapinunas, ngéten, mapinunas kan niki malih siki nggih. Mapinunas yén kén pranda ten dados pranda mataken. Mapinunas titiang, mapinunas isinné pataken ja kénten. Nika etika nika icén pranda. Rarisan surat ampun ngénten atur ring pranda sajeroning pelatihan selanturnyané kan drika nyanan diberikan solusiné kénten. Inggih amunika para pamilet sareng sami suksma pisan duaning para pamilet enteg mrasidayang dados cokoré tajuh dados kalau becik manten matajuh. Duaning pranda taler ten kuat pranda malinggih masila terus kénten. Ampurayang malih pisan puput ring pranda, baos pranda antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.